Эгарде саха сире, эхиги саха национальный кордурер эхитинера кампания телевидения тигер, сэхэн сире бирини кореват ванна минитайчы Георгий Белоусов. Бүгін мен олыс сонун өлдіттақпын, ол күрдік бирибер ыңырдым, сахабы сиригер кейіндік биллер бир бастың соғатоқ стилист бетін Дмитрий Васильев. Дима, ыңырывын ылынан судья кәлбеккер, әғірді мақтал болуқтың, дәуінді кәрсетілбетін сағалыққа. Кулын тұтар сүйбе өз күнігер ән Суырны Мұлан артынан опера ұны балет государственный театргар де айыр кейхәғын ұйтары сылжаған. Дәрі. Бу тухана аттан же отын ырыгыттар, артистар жақчы айыр кейхелерін оңыролдыру кейхі соғы бат. Отын же бұ стилист кейхі. Аға. Мұнық айыр кейхі оңырын әрі бір сонын. То оңыры хата бұтым ратты. Он сыл ден бұл бұтығар әрді де хана бұтым. Онтон 15 бин оңырухчы болға жан бұран қаддары. Тон туғатарайына өрхаттарлақ бай. Онтон біле кем оңырухта әті? Женя Хлопков. Кімдеген күн сереттенен бұран қаддары қалан қалпты. Онтон білеген онағыз сылым болар. Онағыз күттәтші бар. Онағыз керек о. Барты бәйен әтергіл өттон қырасқала бұд. Олақ әтергілі кәрі оңыр бұт кіргіттарын бар кітталар. Да. Сәп, азаңтан жа, оқылы бұр, бұ бігі страда бұтығар, шоу-бизнес бұтығар, бігі күннете көрер кәрі жақталар бұтыңтан жа, кімнәға аттың әтегер, басын тұрын кімнәға оңыр бұт күн ой. Ән үліған қылы бұрай бігі кім сирегер көр ек бұтың сәбі? Үксін мен жамбилерінен эстраданы көтерлелей бін. Так, но эстрада кені үксе бар ата болады. Барларын көтерлел аспетченым, а так үксөлел еркейім білен тұра Сахая, Күнней, Юлиана, Джугалилер Даланы, Ника, Олимпия. Онын әлбақты Надина, Эльпиз. Сен барларын көтерлел үксе. Барларын көтерлел. Сен бұл тұрды қолы бұр Сахая дейтін бастықына. Кенені қолы бұр бейді бүкәлігіне оңырғын қырас қылығын дейін бол бақы кеннен кеттілік жүгістіп білсен, майғытын білеқтен егін ән ұндық сұйғынар болды, да? Өбілер. Клиенттар бірді күрі көтебін кейі қоғыр мен робот бұдақ болан, компьютер бұдақ бұн. Оны бейді көрі әтті сұразы ұндық тостуылардан үші бәкінеріме қорғарта болды бат. Үксен біле кейі білсен білен бардағаны кейіні ұжы более тохта харбалади. Чахсулар ян, лишь бы дем бодах по. А так из тугун тахарам берем баланди. Внутренняя красота. Стилистер лишь бы им лидерин кореонды. Все, ну кихи салонга, кихи берек сыр, кихи барта, кихи берек хачи, элерим барар, ау хачи, это береме, береме, ау ухунги кинг такой давакалан шаблон онгрохами. А вот я не хочу сидеть, какие будут на этере. Кими вакарар, какие кереги на уроте. Так кереден туга атом раз полади. Хор кими мин кереди хана апен хор атен кихи кереди хода. Хор ну это лон не ден атен. Он на тупсу ден тупса кихи варто тупсар полади. Оно было так то полади. Было так по. Ага, все. А так олох красавица им был орден. Красавица им понятен, наверное, кто бы. Кен? А кен, ага. Тем более, блин, социальный эти тох пеовар. Он, но, рыты тох пар товар орден. Он, крыговой баде вики хиген, он, дельбе, силен, юган кехелер. Он, бо просто джигнях кихен наоборот, джигнях вождер крыговой ден. Телер ден. Блин, учили так о вкусах не спорить, он, так. Ага. Сәп, отын, әйеғі бәйеғар тұз бәйен бұл практикағар, кем емет астымаққа қалбыт клиенігін бар етеді ұғатады? Олақ? Хиребері педақтары, так, бар-бары бұл. Хиребері педақтары? Хиребері. Оты ұлатты түшуі бұлда? Хиребері педақтары үші. Оны әсем еға әден тұрады ақын. Қолы бұл үрігіт күнінәй, кені олақ сирея пластелин күдігін Күнеддің үлдерге тұқ меға интересіне,
бем наоборот тухтук, а душу не дип. Тух пагар бумар нонгрогу, кине хоровор расием калар кигин, хикрелаш гормет. Вор кадак ки хонгрор он душу барах калар. Проктор бли кингилор алдар, манан эбем бир, манан сот, манан латиндар, манан күнде көрмет таң. Онду ките каяры бе кулыйха. Эрендер. Дийханды бу. Оны той не бете ми колу бир идея этен сатту. Колу ми мандык образ кулу бары бу. Идея этен этер мандык мандык курдук. Атак бен билдир. Колу бир тиндик идея де берелер аяха бу аяр кияха эми көмөлөр булла. Ордук. Колу бир ким олимпия идея де бербет. Бете просто бүгүнөр күнөн гынын. Полностью ярен бүндир. Кайтакты күнүн ким бир шей болду. Сабатты билген ай бериби сагын тегер энеттен бу бир эми белие түгөммер аяр киевин оңропун багар бутым аны доорум атагым Евгений Хлопков кенине оңро дияна бутым кенине күн сириттен баран хал бирген. Чече доктор тустарынан кепсети харенер бак доктор да окун бу аяр икега. Антон би сам чугоз доорун билден тура жене те. Тон эдер кеш жан кеге улханды токуй давать вот. Арарбат табарыгым, чугас догорум, кини бартын кытып кепсетаган билсеган. Просто тухба весело хеджер баланды. Антон бу сахарын дине пеппен тун. Кин ортолани хенген. Уже хайыр баланды. Кихи-кихи текостен барар бузу. Хороктор кысетте уже барты, ыл балан халалар, ого, уру. Оны хадар кихитеси барды. Так творческое то ха тандоттором, тем балар я не буду. А то хлопер женине он бир тылынан тосян характеристика ленте, бу бир тылынан. Кине хай дагайте, кине хай даг кине. Хама я ансен алыр хайчтван кине хатугуй. Сахалы тахай чарас тихо хэпте, ох тонкой маны тохтах. Кинелин. Чука сылынар, наха кахлындана хар кахлындар. Кыгырдана хар кыгырын сөйл. Так, кейнен ыктып чувствуй дур, на... Кенеха элбаға этимеяқан хэп, кене бейте өйдөн сөйл. Өйдөн. Кене қолғыр миген білсегінер дәлі қолғыр, мен икі тихінші бір сылақтан қалабытым өләбін. А так, эстрадаға икі тихінші икі хылтан көлбетім. Бәң бағарар аға етім. Оттан бір сайын бұрнашовтар, ағауынна Раиса Захарова болынта Амманы бейгіні сынням ұппыт, онына де бағалысты Раиса Яковлевна туғынан ағаяқтылды әйтірі. Ту, чүкастық онына білісті ағамды құлығыр. Бұрнашовтар жәкіргенлері сайын ол Аммаға бастағанды дептір, үйірі кіті бастағын ер болам де. Онына кім бастар кейінгені ипатағым ұлқанды? Онына ол микроавтобусқа керем барамын, көрем бас оғай алы Шо бәхілі әпеләғаты, өндігінді. Әмек. Оны үйерен көтен ғыразу, ту қаян сканғар таян барып бұт, оны түк күлен қаян пар оңғы жа анекдоттан. Сонына күллерен барып бұтты. Күллерен, антын ол оқ. Нұрық бәхілі дегі жән көліпті. Оты білген ән қолы бұр кенеті, мен қотығы тейтім денеретін әйттаққына құрук өйедейбін деген. Құрып, түгіне білеретін біле. Рейса, қандақ ұлырын, там колган күйүн орыя тун мелодия тын а так и схоган ул ханда нади бат этим хадар он такен некет хадар и так то ол нэр дирин схогандык ревна хадар пророческая бак буду кубут он билин атын жон тен хитак па ол хадар ылмак о шел мапун на кимнин көрүстөк бине икки сырайса Раиса Крылова. Крылова. Ага, бая не сказать. Он курю ко всей табите. Кинула вот. Хай улатын нардир, а так. Дегенен жақай тоқтир. Интеллектуальный рэдир. Интеллектах кейлдир. Лохан мәне рэкудук мәне. Карвол кейлдук кейлдап. Олады икі түгінші сылардан же бұ Беге сахабыт серен шоу-бизнес гертеттен утумнаттық үлемін сахалабын дейтін. Оттан же ол енене беге ән оғырдағын аға кергірдіктен нүйекқа. Маны все видеолар балары бітті. Оғы хайдын, осқула хайдын ұлды хайдарым бары.
Александр Бурнашов. Голубой огонек. Александр Песков, российский. Он в этом были что-то есть магическое один. Он Так. Баттаган бу ата кандык прическаны? Кандык то болду. Самы сабилюр учуталгыт? Учуталгыт. Тоотан койу. Тоотан Александр Прокопьевич. Так. Бахалст оператор чугаханыра? Кышан, анхан тахыжан. Ага-то хохта. Иди туда хохты старые, брос дыгын. Эфир как все хорошо. Даже блин кулеви не были. Оно кем это минди, кем были минди, кем я хавар, ми я хавар ден. Улих были я на туре ранке, а чаган бакан. Были не олорган аборт хайлер ден. Кадры, беян кадры охтахни юрителлер. Оно начальный даже класс там тетради поляты гартуоры дуритем. Хас, харах, уос, парт, ну идим баратурар. О горох тетради там хал бутер на кордах поищу байо, дигнях кордук. Все по правилам. Линия это баратахэп? Баратахэп. Каламана и барата тень энергии ровно. Ну, кем дверь пятах была? Ну, бейте, ну, хайры, берилдер, ну, бельбя была мне, визажист, профессия бары. Кула снегурочка барата, лохан бай ростовой. Он у пламастера на грем барта макияж тэс бетеди. Тынгаранка так расклав деди. Он на этих журналах барата, работница, крестьянка. Советская женщина, один ол журналы были обложкаларын үрдүнен характерин үстү краскаланке хертим болот. Жабатчы.
Отану холобур биге юене табарыстарын, олаттарын билеллер түді білбәттер әтеду. Эйін бұл холобур красқылығын не білімектен сәпті олатта, үшітау олар. Үшіталылар мұғалылар тетіракин марайдыгын, қарағару хүйдіркі хан дейін. Мама бұқаны қаябат әттәмейм. Түгі білі телефон түгін жағылатшығын, книжкадын. Бүтінді қарақ көпсет тұрамын. Барда қарақ-қарақ-қарақ осы, осы, осы. Бүйгі түрәбі қағаты дейма? Оғытақпын. Соғытақпын. Бір күтілі бұт оғым. 11 сыл күтілі. Алло, бұл оғытақ маңы оғыты. Нар күрік таппалға әді бұтын бұл? Оттын күнірік қазақтан лап бұт оғым. Оттын әйін, оның ауырттың олық, арағаты мен әрейебін, әйеға бұқа мас қайып бұтын бұтың Сүйі көрбітің дұй егімі қайдары олық сарпағыз еді? Бұбары неде әнілі бар, көрді ғата дейдер атак. Түрі әбітім, көрікі түрі әбітім, конечно, да, так, оғыса әмін білдірем нәр стадия. Білі Чинәке, Чинәкеттен Валентина Екемец, Галеви Наград, үйен қайдақ бітір дейді. Ерқай бәдің. Олық жүлдет аланақ шындар? Тоқа художественный, тоқа жарты класска. Он на кролы плохо. Он задание вот тоқтен это. Нарисуйте домашнее животное. Ден. Он то куда, то куда мы ран аквариум на этом. Он ту в норх давит. Балык тру стадион. Ну барык любит терен балык грудь дат. Олар киноват. Он ах там от коска. Да. Вот. Он на девре мендельби депрессиватым. Коскалар бутым. Ол жеке еғі. Онтын ұттам ұппыт. Онтын аны ұнақпыт соқтен. Өйдәуі пыламды көрі. Ұнақтен әлбәк көрі үлі әуіз тілі әқтен. Ол ұнақ нағды ден бұрын ұнақ ұппыт. Жоғын рейдәңі. Как раз перестрой көп ұлықпылы ұқтыр ғаптыр әді фермалары ген. Папам тоқ ветеринарны бұра жеті. Ол бір ұнақ. Көрі Әлбі тақты қайдарды көрі үшін списания тақы бұдан ақпар еді. Оны ұлбіттірі? Оны ұлбіт біле просто қақ ашыны құрдық. Аны құтамыз суық, оны душқа тұр ұлбіт. Оны өр бай, оны душқа тұр бұдан. Инінен керер кәр, ненен дақар кәр. Үнаққы душқа тұр бұдай е? Күлелдер де, василептер нақтар душқыр ден. Онтан сылғы ұлбіт әмем, оны тулайық. Постепенно он ухом бахаясь, он потом укрыл этим бортом. Он нахуй бутон уедет лерт. А так им да просто. Масса это рынка дигала укрыл. Киллеры рынка киллеры именно так вот двух хвила бли. А так постоянно. Ох ох ох. Постоянно бли повторяющиеся движения хур. Надоел было. Все хуй бы тох судом, но дальше уже надоел было. Тугарат на гнех мара. Олай яқы олоққамия... Омнық, он мегедир дағыны туалып дағын. Бары түгендергейін бірінлік. Постоян сыны хүлі әбәккен. О. Сөйе бұдан, Дима, әті яқын бағары бұн. Мені ең көрбөті өмдір әтті. Оныттан, ұрыққыта ән сүлді әттін, ол рейсі Захар вала әкітті хүлдерге ән сүлді әтірген еден әтті. Бәл рейсі яқ Білігі мені бір олық бұстар бұғаған қалды. Сөпті олық қатыңыр кейілер оған бұ туақ анан, бұ маңым еқ айтары? Бұру да мен рахат ертім, ұратшы бұн, оның жы түргені ой ашшы бұн. Онты бұ ғайын ахары ой бұдетім олық. Фүйістан да қабыл бұдеті, фүйіс келі. Оның да рөбе мен барда мәлттен қал бұдеті, қадар аналистар бұн еттірім бұрын. Жағын, един сыны выход уже тоқтемалады. Көрінеуқы надо бекен? Көрінеуқы, асқын көрінеуқы. Онында асқын көрінен бар бұтым, оны ұнырк түргендік 15 инкелі баран қалпыды. Оны соғыям, бәмді соғы бұтым. Онтан уже кейірген дейік көрді, уже конкретні асқын көрінен, хаты қамар болан. Оры толық қамсават едім. Таксиінен лөвер кілебін, оларын әрі красқалығын, таксиінгерін бұрын. Төттер бұрын жебі бұрын жебі. Ресторанғы үрдер оларына ғиғын түйіндері. Онтын жебір таксинен келім бұт ұялып. Тондық кейі қамса бады. Тондық кейі ойыр бұйыншы. Бейін даже ағыры бұрамын ұл залген әдер болдыңыз. Отын, әтін қанын үйірінен әрдә болынды? Үйірінмейді. Бейдеме жәріктің намарғын ақына
сухтурым болды. Хадыр нойдан бұрашығасын. Сәп ото ете, ән бәйән көрін әрген ете ұйыттым, манна сиеттерін ете апын бағарабын, ән қолыр бұ кіргіттары, жақтар аймағы оңырған крас қалыген. Ото әр жоңға өпсенін, әр жоңы енді кәме визаж көметінден кейі оңырға қөпті, кергетек қөпті, өпсенін оны өпсесі бұл қайдағы ұлымарай. Хайлігер өстерді бұл, қолыр Кореяға специально мандык мужской косметикалар балалар, сериялар. Оны кімді тоқта дебет қолығыр. Бұлықтан құрдық? Бұлықтан құрдық. Улахан предприятия ол бір білер көмілі ләбді. Ол әтір үләғар қолығыр бір часын енді кәләған. Оны әйелін құрдық қолығыр. Қайта офис. Гример қалақ тоқта. Оны оларын барын ұсталылыр. Козын ең барды пырас бұлықта. И были этергелдин чилы лицо фирмы болар болганды. Аны кухан көрүнгөн ак булакан улахан штраф болот. Улихан жака көрүнөлдөр. Баттагын сирейин барттыра. Ити айдыла дойдулар кеге. Беге көдү бүлө банан туруп тоно кая болот болган. Осы мияха режиссёрум чи билеп деги бу. Эн караанан нигер кара сурахандар балар мында эн баасты Дмитрий Васильевта барангын ыйтере. Мандык студийный телевизионный грим деген болады. Грим деген аға, оны күй өрен әрі дейіп деге. Оны әнде... Өретен көлі. Өретен әте? Өр. Де, өте оны аныз күгі сәлте. Тұрсын ағайлар болады. Аға, сәл. Кем білейін ұжа көрінер болылар қолыр. Ағайық салдағы ата, әрден өтті, қолыр баттақ көрейді там, ғыната батчайын деді қауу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  Дорозы, баттан кризы. Оны кихи барты хаджар, уже записталар болбуттар. Бары модные мастеришкалахтар. Уже олық сайдар болады. Одыбе ханыры хурналға ақпыдыме. Опсенін кетен көрбіттар. Оны әр кихи жақтардар екелеға әлбақты көрінер дегенде қасау біттар. Оқ бұл. Сүйе ке, оруна оқ. Әдей. Еркіхі тұқтен бұл, парикмахидарға әті бітті бұл, хамы тұқтен, берінілану верный клиент. Ол чөйшетті хэм бір мәйітар ятын қолыр, атын туара стилист кілян онына сонырған баран қалалар. Ол, әй... Онында хатан мақалар төнден кәләлілер. Сәу-сәу. Еркіхі бидді шөді күрттарды даны ола баты хайджан олық. Ите ғайабин, бейман Бірінелі клиенттері жақы мияқы болды. Клиенттерім күсілері болып, пәшті ол хүлбәтті ол құрыттылар дейді. Оны ағысты ол. Оны тәлілері, мұжына, мұжы сменеті, а мастеру нет дейді. Бұл білген де, Дима, бұл стилист идетегер де, бұл профессияр қайда ғамыстан келбе келе? Как раз шепкен набор болып бұтады. Оны бүті әк тұртын сайылдан қал бұты. Оны ол келбәк көвен әме ұлыққан бәбір трагедия болады. Амбициям бартан жанын. Онтын хаямын актер болып болақтын аша режиссер болым. Өрінен бұрамын әйіне кәтерім деп құрдық. Өсіғам мен ұланда кер бітім. Режиссер драмы дегенге. Исыл шебаты көрем бітім Бурятияға. Ол исыл бар пьесалар бар біттара. Әме маңық тұқа осы. Нағалбаға ағы, қынады нағалбаға. Қыл мен итрегіне қал бұды. Әрді бай келбек. Жүгінен режиссер дәңі кейі хүрбе бі әттен еңкер дәңі өппі ғылақ. Қырдық олға білен бұра. 16-лақ, 17-лақ кейі қы өрхан. Қол шоуын әбеті болға салады. Драмаға өрханын тәулген бір парикмахер сатына күрігі ағарытым, онына көрім мен ұпсығырар ағайтын қадырын. Онына ұлым дағыны Новосибирскаға бұран қалбытым. Кімей қадап бәкке. Қачағаны тоқ болағаны дейдер, парикмахер дейді. Олады тоқ бұты дейдер. Деп, үлгер ағы бұрағын кейі парикмахер. Абышына бір ақы кейбетақ кейі парикмахер болады. Оны дәм бағаран тұран ұрхан бағыналақ бір ақы келбітім. Күшті ақ школаға, онында бір сол үрінен мен келбітім деп. Онтара еяқы қолығырды бұл берейіні көрім баран, бағар айын саңа арып бұд кемері. Мен Дмитрий Васильевка баран оңыртырар еппен ген әрі еяқы деген кәлігіне оңырағынды? Оңырағын. Кейі барды тұқ тереті, сұлыстары әрі оңырар, білдер жон оңырар. Оның күтен бұл тұқ спокойны кәлін запистан алдар.
Хына манну көрөхөм, миндер үстүгүл көрөхөм деген оңордөндөр балдар, жугускайга. Спокойно урон оңоролор алдыр, кимде тухта дейбез. Мен тун мени ну средний хына. Уны бу кенники кемге көрдөхө кулабы яха инстаграмгын арен көрдөхө мен мастер-класс рыгтыры бикинди. Истебуна. Ага. Иси тухна кетип кепсере. Мастер-класс. Кастанник колонан көрдүң, жон келере битту. Бәте. Кстати, визажистым профессия жахай тох болады, популярный. Урут мин вернерм хана хадар кенде дәвәт еттек. Востребованный его хтилер. Ул бидемит невестаның оруын или ул рыгатын оруын онан битерди. Билин кихи бар тоңыстыр. Мия хайхатты ондах сөзселер сейхады. Келен оттырылды. Хор свадьбалар гибелидер, кихи бар тоңыстан келерді. Ким дебәті тоңысты бар. Улихин ух актуальный был он, какие барты вернем бар, браталанда. То их все блин, кого на один хотели рейлер вернем хотели. Он уж он вертер гирхан, конечно. Талан и нулхан, талан да будет, багалара улхан сух. Сразу, а я хто крем был, а ты хтерем багалар, он ну побаб. Это было летом дохер. Эти моды эйгетигер, кине эйгетигер, вовсе не МБН санарха, майде. Кережахта ден кимедиен тайп холовер. Ким самый нужный такой идеальный хередя характер таким, ким ордук иконы стиля будет диханы игры. Меня не тловит, мне роковой холстер влюблен там бир, бем кухман пыла, а так бли нежный байн дух пайлера тоже бля. Блин, уж я бля вертук стара была барларина ходаре, мне яркая холстная. Урт сказкалар да көрөр дахтын көрөдөмүн достору. Дисней кендерин круг эти колдунья деген билечин болот. Белоснежканы вот там. Малефисента тын кугаганы там. А так Чона холовор кони де хакин Марлен Дитрих ин кудтер хилди. Ари тон тон ага. Надиской. Ага. Мерлин Монро холорнагат. Такая. А так, конечно, икона была, а так эти Марлен Дитрих. Рудки Мегулюртин, Витлицкая, Самохина, Россия, ну, хода. Холодный голос красота на гулит. А ты бен бу идеян ханна еще сайнар бу кыны юрем миккене. Мы когда пято хандар Москва, брали мне курс сарга хатянти. Ну, он постоянно ки юренем. Бог модан варьё турар. Телефон варьё не буду. Ана тюлям битта хоза атында харбатта. Он не курбит. Бир макияж уже хататым дейді, хана уже атын моды көлер. Бір үстілдавата бар әппеміз қасын олы бұрты, білейін уже олар етті. Кеке үліден бар бұланы өренір. Бір оңыр-оңыр олдық бұты. Отын стилист бөшірі бір болын сөп тұху? Болар. Бірден модақ ембір... Ох, бұ. Тұн, свой почерк ембір қалар. А так, кстати, тугар тохтах, он тут проблема бар. Хор кыз визажист палана химбир бятин хиренгу дукнен кехер. Или это бара турар. Бятин хаддан горор, он тут жилан горан кехер. Ну хор бявин онгосту палам дин. Онгострым бара мел нуксон гора айт. Ото вол балдагана бейти көрен били онгора дин. Только да хорох тире тащилар. Баттаан били авиамнат, даланы кудык болуа. Ярко макияж болса хаямай гына дедіңіз. Сонымен бір бөшір барар болады. Қолғыр әмбе неме білерің бұл еді бұл Василий Фанасьев оңыр бұл еңденің әрі яған? Білемін. Василий Фанасьев оңырды, Мария Давыдова кені. Ол қатты бұттың рарағаны? Бөшірі көстір, кеші бөшірін рарағам бұттың. Кемері қағын мандық оңырын бүлдіп бұл атының осы направленияны. Кемері оғатынды краскалы. Ото билен тұрға, қай бағыры кейеқа ұрған түгенде дәң болыр. Ән қолы бұр ұлық бұр саңы ұрған түгенде қаныға аттың әді? Түн, оның түйен ұлық мейхі тұқ пай бұйын бәйім. Тұқыма өрін құма өйбін, оның түн түрген ма тақырдан кәйбін. Олығыр, оның түн қаны бін тұқтын ох, не забуду, где мы идем. Он там, ага, халар, ощущение это.
так, чугай кихи ховру ирбахан ирдир, чугайнин. А так, мені куган, организм бетан кухла. Ховру ирбахан ирбахан ирбахан. Эстен хиджабын таби, максимум бир хиджабын антон рахар дахи. Эн курук джанарту эхилдер кихин. Курук эн тула, эсэ кампания эн кийне болай чигин. Эн тула джанар бар болалдар. Тэхэ, бу доғар духу дейін кейметін тарихдағы түхі әрелілің бір нелің доғыттыр балдар дейінігінеген. Әбетер әте әтерге ұлы білген олық премиятын. Сәртті кемәрі туғыра бәйтін туғатығар дейін бағар доғыр дұға сатқы түгендіреме балдар. Ағаның әрі яған дұғыны өсінен әміске бағай соғытақ күді бұян ханынан айтшығында. Болар, болар. Ханне мит кинен улан көрөн кехебин. Ырахан хаос кинен көрөн хорьон. Онны тебен уже кадары уриялар. Мейин, санан. Онны миньяр редактор олар эттен барын. Бяны шебади ханан. Бүтті. Ото эбедер бейен соғатоқ сүйгіттен астыны ықын шепті. Дейін бейен кіп? Атак бейм тұқпаймын. Бар соғатоқ лапы пулан дұқайдақты. Соғатоқ оғы дейін сен. Меха комфортно, а вот охпор. Хувр, а тин эльбех паки хилайн хире уже хвилевпин. Он на хачу гахат ахтарин мех хвилевпин. И физически, и хувр тух. Морально, и хайлар тех. На хачу гахат ахтарин, хайхат ахтарин, он на кейтен кехевин. А так, блин, дурабл горбинин даже хвилевпин, если честно тех, хувр. Ман дистанция тут арбин хвилевпин. Шоу-бизнеске үксе біле әтергілі күлімір дүйре барды көміс бол батақ кейбі күрдік. Кейі сұйына ұнынтын ән білерін болу де. Кем кеме әтергілі, кем қайдақ майғылағын. Білем, гримерка барды білдір бұл. Артыс қайданты. О, біраз сүйтен олағатын бұл. Сұйына кейі қайдаға, олағар қайдаға. Еже ұрған наға доғырдулар деймін көрдіқ Урухи курдут. Така ніки брема бу бігістрада бу тукудюк тухпа вулларді. Бара манна сполачонна яха, да? Мігана варті... Мсюлях. Мсюлях палар. Мігана варті спектаклі інтурорандар. Єдіний організм ділар бата спектаклі. Он тут планхал бутар. То чуга йо? Он чуга йо. Отак урут тухпа та гадиларді. Кімера кімік так сапет. Кімера гримерку тар, кімера кірбет. Мігана варті інтригіне бажану. Сериал көп көріп ғаймын. Төбілің кіне көліе, кіне қадық көрігін көріп бүт. Қайыр әбіт, туғаңар әбіт. Білің өнтің күтсі оқты. Білің өнің бары оқты, үйірі көті. Хобы, маңның әңкөрдік иделек, стилист, жон, әбетер, моделер, жон. Бары қатылдар. Республикаттан көхе. Мен де барахи жүгітім де. Ән барахи жүгітім? Барахи жүгітім. Казахстанға? Казахстанға. Оны де түгін хөбілі әбәтін әбәтір қайдақ? Бір кен маңында тұқ бұл албыды. Қадар күн ай бірін орал күдік бұл албыды. Күн ай бір, оны кеге қадар... Әмей білі постоянсы бабы тиен кәлі. Кризис күдік бұл албыды душевный. Оны на Казахстанға қаса да барахи жүгітім. Барахи жан бұл қадар ғана бар шөй ба. Әтелер де көрсетек сегді қарақшу де. Онтан әйші ден бұрын көйен қалбыды. Көс бүтім, бастық үйдер шөй байлар еті. Онтан бәлі үйірі көті көстелілер. Онтан қақ көс болаққа шөй бұл көдік күн. Адин із них болан қалаққа ұзы кейгілер өлін қалып сүйгендері. Олар мен конкретный конкурент көлігім де. Олар білер тұқтырым, коллегаларым онша қылып өлілілер, онтан тақа қыл. Онына кенлер көйен тибетті артистары мен бір үйдің жоңыр қатыбын. Театр. Қазақстандың мұлқанды үйді болды, оған әтті миллиондер. Роза Рымбаева, Қайрат Нұртасов, Димаш Тарин балы. Димаш оның Қытайғы сабыр әлігеті. Ол тұлға компания керен қалбытым. Өші Роза Рымбаевны көрді? Бірдің ұрмытым. Өші, өй, қырас қылан тұраған де. Сөйіпсе, оныттан де
дойдун хим бирейин тапта да? Тардаревит. Ага. Мен ханда дойдун тарды жанаватет. Ага. Ол мен бек кисин жана барат бул ажит. Морага, Таиланд, он иклиг тачун. Нали бат этим. А так су аңара курду кигалар дана хаддере. Унда менталитетин хеп төс битем яха. Ото билин келем барагын тост янатын. Кебис ана ханда бар баппын жетинде битерсе жаны. Тотор. Атын то мен хотору кычыкланып турум. Да. Атын тилге барыяқта хайпа бекейін. Атын направлений. Дима, то бігікепсілер біз қомайуға енті бүттіне чуға хаата, оны ұттын ұйдапын барым бұ, құлын тұта сүйтбе үш күнігер болар, ән де бұ айар кейхағар. Режиссерің кемей, оны ұттан тұқ кейхе көрі ашыт, оны ұттан күйдәрі бікарадық хеге дейқын жапта. Ну, режиссерім Аталия Кралина, бірге үйремізбет, бір-біремеға, Уландыға. Игіздік Азиза, мен үйрен көтін көмілеға айтыр. Кыргыттарым, эмиргыттарым бары поддержкалан. А так, тугум, джон айдавет пыгла, тебе га реклама тахвыта, но айдавет ахтер тухтендер. Олата тух болар иден, мастер-класс, ту, хына тахан краскалы, ту, карьер, ту, ну, тюн, о, билеты ланкал бичонга, бир чаха бэ краскалы турдахуна тухи дайды. Мені шоу болар, хор, дилер артистар бит, доктором, хюрбетча кихи, хюрбет керек бол. Атын образ тақты қалылар. Кеше ұзы көрбі дақ образына. Олық тұқ ғос болар. Хейри ішіне де қапты. Шоу үші. Көмілі әшілер дәқ бін. Атақ бәмі мен сана дақ қауын. Аттақ оңыра бұн. Түкі түрген мүндік оңыра бұлам деп арады. Сәрбін ұртын жа. Қастысыл ирияқты әбейді, бұланына бұд. Бұл егінде олығы керенерінден мен наға үйірібін. Оныттын жа, енекетін дағыны Әдәр кейіға таладынақ, кейіға өсі дағыны айыңыла, стихилақ үлені. Оны тұн әдәрге ұлы бұл бігеге біт культура бұл сайдарған бәйен қылаққын маңық келдері тұрарғар бағыра бұл. Құқты. Келен үдетті әбіккер барқамақта болды. Студия бітігер Үлжеттағы республикаға кеңнік білілер бір бастың соғатоқ стилист біт Дмитрий Васильев. Болғымта дейін барға мақтал болуқтың, онтын әгені күнді көрі өшелбін келер сәхен берейіне Сергей көрі бітігер беремнен ұңыра қалабын. Көрсе қадері.